Tassa 1 time 24 minutseqqissaat massakkut ingerlapput, ingerlareerput aallarnerminngaanniit. Katitaangat. Massakkut nipilersuummik akunniliilaartuugutta. Maqittarlugu, siuani 34 ukiuni arnani. Tassa ilisimatinneqarneq naapertorlugu Ungaaq Jakobsen. Apuutereersimasutut nalunaarutigineqarpoq. Aajuku tuukkannanniuttussat. Tassa unammisussat massakkut aqqaniliupput tuukkannanniuttut. Minutsilersuut piareersimateriarutsigu. Tassa, naatsumorfik. Ujarliarlugu maqittarlugu. Aap, arnat inersimasut aallarluinnalerput. Ujarliarlugu qeertannguaq. Qeertariarlugu apuuffimmut apuutissaasi. Niulersorsi Aik Peter. Peter! Aap. Aligiippuni. Aallartilerpassi. Fem, fire. Aap, aallartilerput. Fire, tre, to, en, aallarniaritsi. Aap. Taakkua unammisut Angerlaq aammalu Ivinnguaq. Soorlu Soorunuluaat siulersortaasut. Jens Wolfgang Thomassen, Uummannaq, Lucia A. Olsen, Ilulissat, Kent Johansen, Ilulissat, Johan Sigurdsson, Nuuk, Uwe Johansen, Ilulissat, Erik Rasmussen, Qeqertaq, Claus Klein, Nuuk, Kunuunnguaq Berthelsen, Sisimiut, Hans Peter Jeremiassen, Sisimiut, Jens Christian Sørensen, Sisimiut, Lukas Nielsen, Ilulissat, Pavia Løve, Nuuk, Noah Bjørn Sisimiut, Nukanguaq Enoksen, Sisimiut, Uernaq Tobiassen, Nuuk, Karl Jensen, Ilulissat, aammalu Anguluk Tulaq Aanaaq, tassaakkua oqarnat. Anguttup, oqarnat. Uannat piareeriarpata aallartinneqarumaarput. Aap, tassa arnat inersimasut tuukkannanniuttut aatsaannguaq aallarput, aallartinneqarput, massakkullu napparsimaviup ataani Nuunnguaq avaqqutereerlugu Noahsuup tungaanut ingerlalerlutik. Naligiikannertumik ingerlapput, pissanganassaaq kinamitaava Noahsummut anguteqqaassasoq, tassani puttaqu uiagassaq. Uiagassaammat. Taavalu maqiffissap tungaanut aallartussaassallutik tassanngaanniit. Tassa naatsumik parrunneq ingerlanneqaqqaarmat Sørine Broberg pissartanngorpoq. Pissanganassooq Angerlarlu. Taakku tullerinneri. Iitalu. Iitalu Ivinnguarlu. Ivinnguarlu. Suu. Qanoq inississanersoq. Tassa naatsumut parrunnermi Sørine Broberg ajugaanikuuvoq minutsit 19.34 sekundillu atorlugit. Angerla Olsen nummer 2-uvoq 19 minutsit 36 sekundillu atorlugit, tassa 2 sekundit missaannaannik nikingapput. Taavalu Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq tredjeulluni taamani, 19 minutsit 41 sekundillu. Aamma qanittuararsuullutik. Taava Ivinnguaq fireaavoq 20 minutsit 40 sekundillu atorlugit. Aminnguaq Mathiussen aamma Nuumminngaanneersoq 21 minutsit 31 sekundillu. Aamma 21 minutsimiippoq Berthe Reimer Søholm Ilulissaninngaanneersoq 21 minutsit 52 sekundillu atorlugit. Taavalu aamma Mona Jensen sekundit aamma amerlanngitsut, tassa sekundit 13-iinnaat kingulliulaarluni 22 minutsit 5 sekundillu. Aammalu sekundit arfineq-pingasut nikingalluni Nini Geisler Sisimiut. Aammalu sekundit 19-it kingulliulaarluni tassanngaanniit Louise Jensen Ilulissat. Tassa taamatut naligiittorujussuullutik ingerlanikuupput arnat inersimasut. Apeqqutaasorujussuussaaq maqinnissaq, kina maqillaqqinnerulersoq, tassani apeqqutaassaaq. Tassa ullumikkut inuuissiortorpugut, tuniseqilaameersoq Miinu Mathiassen aqqanilinnik ukioqalerpoq. Miinu pilluarit, mannalumi Ilulissani sila. Aap. Aamma ilaqutai pilluaqquagut. Ilaana, suu. Tunikkiartorpoq. Tassa ukiut tamaasa taamaattarpoq. Uku ikiffissat, niuffissallu uanga takorluulereerpakka. Quasakujussuuq. Tassa quajaateqaraangamik qaarsut sivingasut immamut ataannartut. Eqqaamavara Nuummi 2000-imiugunarpoq. Maqittarlugu parrulluta Nuup immiup eqqaani niuffipput sussaannginnami qaarajuttuinnaq sivingasoq qorsuinnaq quajaatinik. Kukikka nallerlugit. Ai. Ai, aqagu. Tassa sisuutta imaanut. Ai, ja. Pikkunartaqaaq ilaanni. Qanorlimi. Takusinnaavagut tassa siulliit sisamat. Ataatsimuukannerlutik, imminut malisungaannarlutik ingerlasut. Siulliit sisamat taava kingulliulaarlutik marluk. Taakkualu kingorna tungaani pingasut. Tassa ataatsimuukannerlutik suli ingerlaarput. Uku arnat tuukkannanniut ingerlaarfissaa qanoq oqaluttuarisinnaaviuk? Tassa naatsumut perruffiat. Maanngaanniit aallarunik Nuunnguaq avaqquteriarlugu Nuuaarsuup tungaanut. Tassa takusinnaavagut assimi Nuuaarsup ungasippallaarunnaaraat. Tassa inuusuttut nukarliit taakunga tungaanut 9 minutsit sinnilaarlugit ingerlapput. Aana 8 minutsit qaangiutereerput arnat aallarneranninngaanniit tassa puttaquuiagassaq qanittunnguanngorunarpaa massakkut Nuuaarsummiittoq. Tassa siulliit marluk assimi takusinnaasavut naleqqutaralugit puttaquuiagassaq uiarluinnalerunarpaat. Umiatsiamiit assiliisut takusinnaanerlugit normui. Ja, taava paasisaqassagunarsimagut. Aap. Aarit. Aana siulliup puttaqut uiarpaa maqiffiisa tungaanut aallarluni. Kinami taava? Normua takusinnaasuugutsigu. Taava qajartortut pingasut malinnaapput aamma puttaquuiagassaq uiarlugu. Paasineqarpugut. Ila. Ida Nielsen siuttuugallartoq. Aap. Uiartoq siulleq. Ida Nielsen siulersortaarpaluppoq. Sørine Broberg toorpaluppoq. Taava treerpalulluni Angerlaq. Takullualaariarlugit. Tassa Ida Nielsen siulliorpaluppoq, soorlu aap kaskitseqarpoq. Sørine Broberg, taava Angerlaq A. Olsen, sisamaattut Ivinnguaq Aani A. Olsen. Aap. Tassa taakku ilimagereekkagut. Kisianni malunnarpoq Ida sukataartupilussuaq. Aap. Unamminerit uku siulliit eqqarsaatigalugit kingulliulaartarami. Massakkut immaqa ullumikkumiit sukataarnialissooq. Pissanganassaaq maqittussanngoruni qanoq issanersoq. Tassa paarlutik ingerlanerat naatsuuparrunnermi naligiittorujussuugami minutsiat atugaat taamaattumik maqinneq apeqqutaasorujussuussaaq qanoq maqilluartigineq. Tassa qaannat unammersuarneranni ikiuuttorpassuusarput, umiatsiaaqqat arlallit nakkutilliisarput. Massakkut malunnarpoq ullumikkut, malunnarpoq umiatsiaaqqat amerlanerusut immaqa. Suu. Sulinngiffioriarmat. Inuit sulinngiffeqariaramik nakkutilleeqataasut. Suu. Amerlisut. Maqareerlutik ikiffissaat massakkut eqqaa sungaannuna. Tassa takusinnaavugut maanngaanniit ikiuuttut ilai, ikisarfisissaq quiaataanna sioqarteraat, sioqqani pujallisaasersoraat takusinnaavarput. Ila quinassaqaat. Tassa. Tassa tinimukarnerani qaarsoq quiaatilik annertusiartuinnartarami tassa. Tassa assit isigisinnaasakka malillugit Ida Nielsen tullersortaassaavoq Sorine Broberg, pingajuattut Angerlaq A. Olsen, sisamaattut Ivinnguaq Ane A. Olsen. Siulersortaasut taakku marluk imminnut qaninnerullutik siulersortaapput, taava ilai kingualaaqqapput. Tassa malunnarpoq Ida Nielsen aamma Sorine Broberg taakku imminnut qanillutik siulersortaasut maqiffissallu tungaanut ingerlaartut napparsimmaviup ataaninngaanniit tassa maqittussaagamik. Tassa assimi takusinnaavarput Ida Nielsenip maqiffissaq qanillilluinnaraa. Paasineqarpugut maqiffimmut apuuppuinnartut Ida Nielsenip aammalu Sooruna Broberg Ilulissat Nielsenip. Aap, tassa massakkut Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq maqiffissamut annguppoq, aammalu malisungaannarlugu Sooruna Broberg Ilulissaninngaanneersoq kingulliulaannguarlutik Angerlaq A. Olsen aamma Ivinnguaq Ane A. Olsen aamma maqiffissamut anngupput. Tassa niullaqqinneq, maqillaqqinneq apeqqutaavoq uani. Ida Nielsen ajaassimavoq tassa. Aana kisianni nuivoq. Tassa. Tangorsinnaagaarmi. Aap, tassa Ida Nielsen ajaassimagami tassa qaannami sina ajaperaluarlugu imaattoq. Immaqa kingungajassimassaaq. Taamaalilluni Sooruna Broberg siullinngorsimavoq. Maqilluni napparsimavik saneqquppaa. Aana, ajoqutaasaniissat. Ajoqutaanittumik inissisineqassapput, aana. Aap, tassa taakku siulersortaasut sisamat tulleriiaaginnarlutik maqillutik aallarput. Tassa Sooruna, Ida, Ivinnguaq, Angerlaq taakku tulleriiaaginnavillutik maqipput. Tulleriiaaginnarlutik inissisipput. Suutorpulupput. Aap, tassa massakkut 21 minutsit ingerlareerput. Tassa maqittut immaqa takusinnaanngulerpagut, maqittut siulleq. Aallaqqaataaniigiarpagut ukiullit tamarmik maqiffimmut akuersoorpalupput, taamaattumik angutit iluaniiffigaagut ukiullit piareersarnissaat. Ilaaqalerpoq kingulleq apuutiinnartoq aatsartinneqassaammata. Tassa Sørine Broberg. Aana. 64, Sørine Broberg aqqusinikkut maqippoq. Oqaluffiup tungaanut. Arpasukaaginnaq. Tassa maanna takusinnaavarput. 64. Sørine Broberg. Ilulissat tungaaniipporlu. Ida. Ida Nielsenlu. Tassa imminnut takusinnaavarput. Aap, tassa maqittut imminut malisugaannavillutik ingerlapput. Sørinep tunuata tungaani Ida Nielsen. Tassa Sørine sissamut apuulluinnalerpoq. Tunuata tungaaniilluni Ida. Taavalu tulliulluni Ivinnguaq imaluunniit Angerlaq. Tassa Sørinep atorpai 24-28 ikeqqinnissaminut tassa piareerluni. Tassa pissanganarpoq qanilitsissanersoq, ajornarsiumaarput, qaangiummik ikiterput, tulliilumaarput, Aamma tulliit marluk malisugaannarlutik sissamut anngupput. Sørine Broberg avalappoq. 25 minutsit qaangiuttullu. Aap, tassa taakku ataasiaannarlutik aallattussaasimapput. Pissanganaq Sørine. Sørinep puttaqutigiuagassat massakkut. Uiarpaa aamma. Kujataata tungaaniittoq uiariarlugu tassa. Qeqertannguaq kaajallatassaq, imaluunniit uiagassaq uiariartussavaa taavalu apuukkiartorlutik. Ida avalappoq. Ida massakkut malinnilluni aallarsarpoq. Apeqqutaavoq qeqertannguup uiariartornerani Ida sukkanerussanersoq. Tassa malisugaannarpoq tamarmik tassa sisamaallutik. Ivinnguaq Angerlarlu. Sisamaallutik aallarsarput. Tuukkannanniuttoqarpoq taamaammat. Aakkua. Pissanganarpoq. Ivinnguaq arnaata angulerpaa imminut akornutsersuutilaannguarlutik. Tassa Ivinnguaq nukarlersaavoq. Qanoq sanngoratsigineq aamma tassani apeqqutaasarpoq. Ida qanillissanerlugu uku arnariit. Imaluunniit panigiit. Aap, tassa Ivinnguaq nukarlersaavoq. Angajulliulluni arnaa Angerlaq. Tassa Sørine qalermitaa pissava nukillaariartornerluni imaluunniit Ida ilungersortorujussuuvoq. Sørine ippassaani oqaloqatigiitsiaratsigu ilaatigut taava naatsumik parrunnermik. angerlartulleriikkamik. Aap. Naggataatigut tikikkiartorluni eqqarsarsimagami qitornani aamma ilaammat qanoq nammineq aamma sukataassanngilaq. Aap. Suu. Aarit. Nummer 61. Aminnguaq Mathiussen aamma avalappoq Ikiffimmiit. Tassa arnat inersimasut tuukkannanniuttut tassa siulliit sisamat tulleriiginnavillutik Nuunnguaq Uiagassaq kingulleq uiariartorpaat. Qeqertaq. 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 Uiariartorpaat. Uiariartortuni Sørine Broberg. Tassanngaannaq Sørine Broberg. Nuunnguaq nuissaaq. Issanganaq. Pissanganaq, kinamitaava nueqqaassava? Sørine angutissimassanerluni. Umiatsiaaraq siulersortaasoq. Maqillugit takkussortut, ikiffissaminnik takkussortut. Tulleriiaaginnarpoq aajuna umiatsiaat siulersortaasoq Nuunnguakkut nuivoq. Kinguninnguaniissaaq Sørinaanngikkuni Iita. Tassa taakku ingiallortaasut umiatsiaat marluk. Qanormigooq? Tassa Sørine Broberg. Aap, taakku Sørine. Aat. Aappaa qinnguteqarami takoreerpaa Sørine Nuunnguakkut nuisoq. Apuukkiartorluni. Iita qanormitaava kingulliutigiva? Iita nuivoq. Iita aamma nuivoq. Apuukkiartorneq qanormitaava pisoqassava? Iitaminngaanniit kinamita tulliussua. Maannamut Sørine Broberg siulliuvoq, tulleralugu Iita Nielsen. Kinamita pingajuattut aamma nuissua. Arnariit. Taakkua angerlaqatigiikkamik Angerlakkut Ivinnguarlu. Nuiliivissapput Nuunnguakkut. Angerlaq. Pingajuattut. Siulliulaarpalukkunarpoq. Ja. Siulliulaarpoq. Taakku sanileriikkunarput suliaat. Ivinnguaq Ane kingulliulaarpoq. Aap. Tassa Sørine Broberg tulliuvoq Iita Nielsen, pingajuattut Angerlaq. Aap. Aap, tassa tuukkannanniuttut erniinersimasut. Sørine Broberg siulliulluni målinut apuuffissanut qanilliartorpoq. Kingorna tungaani Ida Nielsen. Aamma ilungersuaraluarpoq kisianni Sørine ingerlalluarpoq apuukkiartorluni. Ilulissarmiut illersuisut tusaasinnaavagut. Naatsumik parrunnermi pissartanngortoq. Ilulissaneersoq. Sørine Broberg atorpai. 33 minutseqqissaat. Pissartanngorpoq Sørine Broberg Ilulissaneersoq. Aappaattut apuukkiartorpoq Ida Nielsen. Idallu atorpai. 33 minutsit 28 sekundillu. Angerlaq A. Olsen. Aaku. Ivinnguaq Aani Olsenilu. Pissanganat. Apuunniupput. Tassa tamarmik Nuumminngaanneerput. Pania, sukataarpoq Pania. Anaana aamma sukataarpoq. Angulersorniarlugu. Arnaq sukappoq. Tat, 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 tat. Angerlaq. 34 minutsit 20 sekundillu. Sekundimik nikingallutik apuupput. Ja. Aminnguaq 34-21. Arnaq 34-20, tredje. Angerlaq Ivinnguarlu fireerluni. Tulleriinnerit taalaassuakka ilaa, Kaaleeraq. Tassa pissartanngorpoq Sørine Broberg Ilulissaneersoq, nummer 2-nngorpoq Nuummeersoq Ida Nielsen, 3-nngorpoq Angerlaq A. Olsen, sisamaattut inissilluni Ivinnguaq Aani A. Olsen Nuummeersoq. 61 apuukkiartorpoq. Aminnguaq Mathiussen Nuummeersoq. Aamma nummer 5-itut inississalluni Aminnguaq Mathiussen Nuuk. Nummer 5-itut massakkut apuuppoq Aminnguaq Mathiussen Nuuk. Atorsimavai 36-40. Aap. Tassa apuukkiartortoq tulleq tassa Sisimiuninngaanneersoq Nini Geisler. Ungasigunnaarpoq apuuffissamut normu seksiugaluttuarluni. Aamma Ninimut ungasippallaarani aamma alla apuukkiartorpoq. Nini tunuaniippoq Mona Jensen. Aap. Aap, tassa normu seksiulluni apuuppoq Nini Geisler. Sisimiut atorsimallugit 38-20. Apuukkiartortoq. Ukua uagut sekundilersuinerput malitassaanngilaq, apeqqutaavoq uku tikitsitsisartut taakku. Suu. Atortussaapput. Tassa missiliukannerlugit sapinngisamik minutsit taalaarusuttaratsigit. Suu. Soorunami pisortatiguunngillat. Suu. Taava massakkut Mona Jensen apuukkiartorpoq Ilulissaneersoq. Tassa Mona Jensen Ilulissat apuussuinerpoq, tunuatungaaniipporlu Persi Reimer Søholt. Aamma apuussuinerpoq Mona. Persi Reimer Søholt aamma apuukkiartorpoq. Tassa 39-10. Mona nummer 7-ulluni. Tullinnguuppoq Persi Reimer Søholt. Tassa Persi Reimer Søholt, tassa qatanngutigivaa pissartanngortoq Sørine Broberg. Aap. Taava tassa apuukkiartortoqarpoq aamma. Qinngutikka ilaannik inorsalaartarami. Aammami ungasiarami taakunga qeqertannguup. Suu. Tungaanut. 72-igooq. 72. Manumina Jensen Poulsen, Nuuk. Suna tamarmi pissanganarsigaluttuinnarpoq Kaaleeraq. Aap. Tuukkannanniuttut paasereerparput tassa inissisimaffii suli marluk amigaatigivagut. Aap. Taava tullinnguuttoq aamma angutit inersimasut 20-ni 34 ukiullit aamma taakkua pissanganartorujussuupput. Suu. Tassa unamminernit inernerit Qaannat Kattuffiat Facebookianni saqqummiunneqartarput aamma tassa malinnaarusuttut Qaannat Kattuffiat quppernerani misissuisinnaapput aamma. Ingerlaavartumik ikkunneqartassasut pilersaarutaagami. Jensen Poulsen, Nuuk. Nuisoqarpasippoq aamma taakku. Nuunnguakkut nuisoqarpoq. Immaqa nuisummita qanoq normoqarpat? Qeqertannguup avannamut nuua. Qanormita nuisut normoqarpat? 71, 70-ilugooq. Tassalu Maren Jensen, Ilulissat, Louise Jensen, Ilulissat, imminnut ungasippallaarnissat. Soorlumi Louise Jensen siulliusoq. Tassa aajuku arnat tyvenik 34 ukiulinni naammassilluinnalerput. Taamaattumik angutit tyvenik 34 ukiullit piareerluinnarnissaat kissaatiginarpoq. Tassalu Louise siulliulaarluni. Tikikkiartortut tassaapput Louise Jensen Ilulissaninngaanniit, nunaqqataa aamma Maren Jensen. Tassalu Louise apuuttuinnarpoq, Louise Jensen Ilulissat, tunuatungaanilu Maren Jensen Ilulissat apuuttuinnarput. Jens sinneqatigiipput. Aap, Louise Jensen Ilulissat apuuttuinnarpoq. Tunuatungaanilu aamma Maren Jensen. Tassa paasitinneqarpunga tikittut kingulliit Maren Jensen aamma Louise Jensen qatanngutigiipput. Alutornat. Kaaleeraq ukua imaattoq tulleriinneri taagulaarpakka. Aap. Tassa arnat inersimasut 20-34 akornanni unammisoqarmat pissartanngorpoq Sørine Broberg Ilulissaninngaanneersoq. Nummer to-nngorpoq Ida Nielsen Nuummeersoq. Nummer tre-nngorluni Angerlaq A. Olsen. Sisamaattut inissippoq Ivinnguaq Aani A. Olsen. Tallimaattut Aminnguaq Mathiussen Nuummeersoq inissittoq. Nummer seksinngorpoq Ninni Geisler Sisimiuneersoq. Nummer syvinngorpoq Mona Jensen Ilulissaneersoq. Nummer ottenngorpoq Berthe Reimer Søholm Ilulissaneersoq. Nummer niinngorpoq Manumina Jensen Poulsen. Nummer 10-nngorluni Louise Jensen Ilulissat kiisalu nummer 11-nngorluni Maren Jensen Ilulissaninngaanneersoq. Tullinnguullutik piareeqquneqartut aamma pissanganartorujussuupput, tassa angutit inersimasut 20-34 ukiullit unammisussanngorput, taakkartulaassavakka tassa Arne Nielsen Uummannamiit, Marco Rasmussen Qaqortumiit, Miki Suluk Jensen Poulsen Nuummiit, Jens 03 Thomassen Uummannamiit, Inutsiaq A. Olsen Ilulissaniit, Fritz Johansen Ilulissat, Johan Sigurdsson Nuuk, Uwe Johansen Ilulissat, Salik Rasmussen Qaqortoq, Karl Kleist Nuuk, Kunuunnguaq Davidsen Sisimiut, Hans Peter Jeremiassen Sisimiut, Jens Christian Davidsen Sisimiut, Nuka Inuk Svendsen Ilulissat, Pavia Lynge Nuuk, Noah John Davidsen Sisimiut, Nukannguaq Enoksen Sisimiut, Ujarneq Tobiassen Nuuk, Karl Jensen Ilulissat kiisalu Angulluk Tuneq Qaanaamiit. Ingerlaarfissaq tassa malillugu angutit ingerlaarfissaat naatsumik parruffik. Marloriartussaasippaat, tassa aqqut taanna naatsumut parruffiusimasoq aqqutigisussaassuaat. Karl Jensen Ilulissat. Karl Jensen Ilulissat. Ikilerpoq. Anguluk Tuneq Qaanaaq. Angulluk Tuneq Qaanaaq. Tassa arnat naammassinnginneranni oqaatigereerparput piareersimassasut angutit 20-34 ukiulinni. Ukiullit. Tassa aaqqissuisut sioqqutsillutik nalunaaruteqartarput peqataasussat piareeqqullugit. Massakkut peqataasussat angutini normui taagorneqarput. Sapinngisamik piareersimanissaq kissaatigineqartarmat. Aap, tamarmik piareersuinnarput. Unammisussat katillugit 20 allaqqapput. Uiariartugu, marloriaq. Maqeriartusi ukua kuttaqutaasarfiit uiaqqaarlugit. Aappassaani naatsumoorfik ingerlaarfeeriartugut aappassaani maqikkussi. Aappassaani maqissapput. Uiaqqaarlugit, qeertannguaq uiaqqaarlugu aatsaat tikittussaavusi. Niulersortiaringa arpalasoqarpoq. Naligeeriartusi, aasassilerpassi. Aap, massakkut tassa angutit inersimasut 20-34 ukiullit tuukkinnanniuttut aallartinneqalerput. Tassa naatsumik parruffik marloriartussaavaat, tassa marloriarlutik maqittussaagamik. Fem, fire, tre, to, en, aallarniaritsi. Aap, tassa aallartinneqarpoq nanguliinersimasut tuukkannanniuttut. Taakkua siulersortaasut pissanganarluinnarput. Tassa oqartarnerattut veteranertaqarput, utoqqasaat 1964-imi inuusoq aammalu 1965-imi inuusoq veteranertarivaat, qangali qajartortartut aammalu pissartanngortartut, tassa inuusunnernut unammillertut. Naatsigut paarrunnermi taakku veteranit ajugaapput, aappaa etsiuvoq, tassa Fritz Johansen, Ilulissat, toulluni Arne Nielsen, Uummannaq. Tassa inuusuttatik inorsillugit massakkut qanormi taava? 86, 83-ilu, kisianni naligiittorujussuupput massakkut. Aap, tassa napparsimmaviup ataani Nuunnguaq avaqquppaat naligiittorujussuullutik. Sivitsoriarpat Nuaarsuup tungaanut tassa ingerlaaramik nalunaarunnaariartussaagaasiit kikkut pinertunerunersut. Ukua angutit 20-34 ukiussit pereeriarpata, arnat 35-49 ukiussit aammalu 50-59 ukiussit Kussimmuullutik Qaqortorsuup paarrukkumaarput. Taakkulu arnat 35 ukiussit pereeriarpata, aamma taamatut angutit 35-49 ukiussit, 50-59 ukiussit aamma ataqatigiikkumaarput. Aap. Tulli. Arnat unammisussat utoqqasaanut nukarliit angajulliillu aallaqatigiittussatut nalunaarutigineqarpoq. Uku aallaqqammisut pereerpata arnat utoqqasaat nukarliit angajulliillu aallaqatigiissapput. Maanngaanniit isigisinnaasakka naapertorlugit soorlu Fritz Johansen siulliuvoq, tunuaniippoq Uwe Johansen, kisianni suli naligiipput ukua Fritzip tunuaniittut. Angutini 60-imi qummut Peter Olsen, uku arnanut peqataasaaq Maqittarsuup paarrunnermi inissisimanngikkunik. Angutit massakkut unammisut aallarfimmiit Nuugaarsuup tungaanut kaajallaffissamukassaapput. Tassanngaanniit qaaqqat puttaqutip aappaatigut sangoqqeriarlutik napparsimmaviup ataanut Nuunnguamut ingerlaassapput. massakkut. Marlunut tanneq arfineq-pingasunngorpoq. Tassa parruttut Nuaarsuup tungaanut ingerlaarput. Taava massakkut minutsit arfinilinngulerput ingerlareerlutik. Parruttut siulliit ullumikkut inuusuttuaqqat aammalu angutit inuusuttuaqqat, arnallu inersimasut taakkua parrunneranni Nuaarsummi puttaqut uiarneqarpoq minutsit qulingiluat qulillu missaanni. Tassa imaassagunarpoq angutit inersimasut uku massakkut parruttut minutsit qulingiluat missaanni qaangiuppata puttaqut uiassagaat takussavarput. Tassa taanna puttaqut uiariarlugu qaaqqat tungaanut puttaqut ornissavaat, taannalu uiarunikku maqiffissap tungaanut aallassallutik. Pissanganassaaq kina puttaqummi uiaqqaassanersoq. Tassa assilisamik takusinnaasugut malillugu tassa Nuaarsummi puttaqut tikilluinnalerunarpaat siulliit. Aap, nunaaruteqartoralerunarpoq kina siulliulluni uiarnersoq. Ajunngitsunik ikiuuttussamik amigaateqarpugut. Tassa uani umertinsinnaasumik. Aap. Aaqqissuisut ikiortissaasualaarunaramik imertitsissanik. Maqittut aperisarlugit sartiva. Amigaateqarpugut tassami. Inuttassaarusilerpoq. Eara amukalaari. Siulliit sumummita killippat? Aakkua minutsit qulit ingerlareerput. Tassa imaappoq qaaqqat tungaanut ingerlasimassapput siulliit. Tassa assilissani Nuarsum puttaq uiariarlugu massakkut qaaqqat tungaanut ingerlaarput. Kinami taava kujammut saaqqaassava? Inuuissiortoqarpugut, siniteqinaamik Minu Mathiassen pilluaqquarput. Minu Mathiassen. Nalliuppoq. Minu Mathiassen. Aap, tassa aaqqissuisut inuuissiortoq siniteqilaarmioq nukappiaraq nalunaarutigerpallappaat isiginnaartunut. Paaserusunnaaraluarpoq kikkummi taava siulersortaappat immaqa nakkutilliisut angallatit attavigineqarsinnaagaluarput. Uagut tioqannginnatta maani. Siulersortinit ilisimatinneqarpugut uiassaq taakani uiassami kingulleq siulliup uiarsimaleraat tassaassaaq Fritz Johansen, Ilulissat. Aap, Fritz Johansen siulersortaarpaluppoq. Kunuunnguassasoq pingajuulluni Arne Nielsen, Uummannaq. Aap, tassa taakku veteranit siulersortaarpaluppoq. Naatsumik paarrunnermi ajugaasoq Fritz Johansen nummer to-jorpaluppoq, to-jugallarpaluppoq, Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut, taavalu pingajoorpalulluni Arne Nielsen, Uummannaq. Pissanganaq. Aamma Kunuunnguaq Davidsen siorna qajartullammanngorpoq angusat katinnerani ajugaagami. Massakkut aamma angusarissaarpoq. Allunaaqattaarnermi nummer to-jooq. Aamma naatsumik paarrunnermi nummer tre-unnguatsiarpoq Kunuunnguaq Davidsen. Taavalu naakkiarnaqqortusaannermi ippassaq aamma angusarissaarpoq. Taakkua suli angusat pinnginnatsigit kisianni ajugaanngikkuni nummer to-jooq ippassaq. Taava naatsumik paarrunnermi ajugaasoq Fritz Johansen nummer to-jusoq Arne Nielsen katangaatsialaarsimavaa immaqa 100 meteringajak. Taavalu Arnemut tulliulluni Kunuunnguunnguatsiarpoq taamani aamma kingulliungaatsialaarluni. Tassa taakku massakkut siuttuusut aamma naatsumik paarrunnermi siuttuupput. Kaaleeraq. Apeqqutaassaaq Uwe Johansen siorna naatsumut paarrunnermi ajugaasoq qanoq ingerlassanersoq ullumikkut. Minutsit massakkut qassit ingerlareerpat? Tassa aallarnerminngaanniit massakkut minutsit 15-it 30 sekundillu ingerlareerput. Ajoraluartumik Paasinngitsooratsigit puttaqutit uiakkat qangarpiaq uiarneqarsimanersut taakku imaat paasinngitsooratsigit. Kisianni maqiffimmut pippata taanna eqqumaffiginiassavarput. Suu. Maqittarluni parrunneq ingerlanneqarmat tassa ikiuuttut, ikiuuttussarsiullattaapput ukua maqittussanngoraangamik imermik tunineqartarmata, taamaammat qujarunneqartarput kajumissutsimik ikiuuttut. Soorlu aamma højttalerikkut eqqaaneqallattaasut imertitsisussanik paarlatsissanik pissarsiortut. Assini takusinnaasatsinni Fritz Johansen maanna siuttuuvoq. Fritz Johansen oqaluttuarpoq sungiusarluarsimalluni, tassami aamma inuussutissarsiutimi ilagipajaaramiuk. Nutaanik paatitaarsimavoq. Normua ersilaanngualaarpoq, qassimi taava. Pingajuat takusinnaavaa nummer 73-iusoq Arne Nielsen Uummannamiit, Arnep saavaniittoq, normua tarreqqalaannguarami. Innukkiartuaarusaarpoq manna, tassa kioskeqarpoq. Ullumikkummita Ilulissarmiut qiimmassaajartortussat qanormita amerlatigissappat. Massakkut takusinnaasagut. Tassa niuffissami siulliulluni niuffissamukarpoq Fritz Johansen. Niunissaminut piareersarpoq. Aammalu paasineqarpugut niuffimmut apuuttuinnartut. Aammi Jens Nielsen Uummannaq aammalu Kunuunnguaq Davidsen Sisimiut. Tunuatungaaniipparput Uwe Johansen Ilulissat. Aap, tassa niuffissamukartut tullii Fritzimi kingulliulaartassaappunngooq Arne Nielsen Uummannaq aamma Kunuunnguaq Davidsen Sisimiut taavalu Uwe Johansen Ilulissat. Tassa aajuna. Assiliiviit asseqqaneqalaaramik. Fritzi siuttuuvoq suli. Tassa isiginnaartut assiliivipput asseqqalaaramikku. Soorlu Uwe Johansen. Takusinnaanngippat uani assimi. Tulleriisungaannarlutik. Normu una takusinnaasara tassaavoq Arne Nielsen. Tulleriiaaginnalerpunngooq niuffimmi. Nummer 79 tassaavoq Fritz Johansen. Fritz Johansen. Nuivoq. Nummer 79. Aap, Fritz Johansen. Siulersartaalluni maqippoq. Tassa aallarnermi nummer 79. Fritz Johansen. Ilulissaninngaanneersoq. Arpasukaaginnaq. Aana sissamut ikiffissamut annguppoq. Aamma 92. Ujarnaq Tobiassen. Aamma arpaannaq oqaluffik sanaaqqukkamiuk. Ujarnerup tullerivaa Uwe Johansen. Fritzi qangaammallu avalareerpoq, aappassaaneertussanngorpoq. Ujarneq Tobiassen. Uwe Johansen aamma Ujarneq Tobiassen. Ujarneq avalappoq. Uwe Johansen, Ilulissat. Nummer 22, inissisimasuni aajuna ujartussiussaq, ujartuinnilerpaa Ujarneq Tobiassen. Siulliusup Fritz Johansenip maani uiagassat puttaqutit uiarpaa 25 minutsit atuarlugit taava Ujarneq 30 sekundit missaani kingulliulluni. Taavalu una pingajuat kinama? Uwe Johansen. Uwe. Uwe. Aap. Uwe Johansen. Aamma 26 minutsit missaani. Kunuunnguaq 26.45 missaa. Arne Arne Nielsen. Nielsen. 27 minutsit missaani. Tassa marloriartussaagamik. Pissanganarpoq taama inissisimaannassanersoq kisianni allanngortoqartarpoq. Marloriarmat maqittussaapput. Pingajussaanik Qeertaarannguaq, Qeertannguaq, uiaqqaarlugu apuutissapput. Aamma Johan Simbarton. Nuuk. Maqilluni ammut aasarpoq. Ikittup tungaanut ammut aasarpoq. Una Ikittup kinaana? 88. 88 tassa Pavia Lynge. Taava sanianiippoq Jens Christian Davidsen. Aap, Jens Christian Davidsen. Sisimiut. Filmit aallalerput. Aap, Pavia Lynge massakkut puttaqutit uiagassat uiarlugit aallartippai. Johan Sigurdsson aamma ikiffissamukarpoq. Massakkut Jens Christian Davidsen uiagassaq. Imaluunniit puttaqut uiagassaq qaninneq maanga uiariartorpaa. Taavalu. Avalalerpoq Johan Sigurdsson Nuumminngaanneersoq. Taava uiaq. Uiartussaapput puttaqutit marluk. Aap, ukua puttaqutit marluk aallarfiit eqqaaniittut uiaqqaarneqartussat. Marluk. Massakkut uiaappoq nummer 88. Aappaa aamma 86 uiaqquneqarpoq Jens Christian Davidsen. Aammalu asalernermi nassuiaaneqarput. Puttaqutit marluk uiaqqaarlugit. Kaaleeraq, ukua siulliit ingerlaartut takusinnaasakka naapertorlugit Fritzi Johansen siuttoorpasippoq, taavalu tulliulluni Ujarneq Tobiassen, pingajuattut Uwe Johansen. Pissanganassapput Uwe sukataartorujuusoq. Kunuunnguaq sorliua? Siulliit pingasut taavakka. Aap. Fritzilu Ujarnerlu Uilu massakkut takusinnaasakka naapertorlugit taama. Aap. Tulleriinneqarput. Kunuunnguaq sisamaattut inissisimarpasippoq. Qajaq Qaqortoq ila. Ja. Aap. Taava 73 sisamaattut. Tassa taakku ilimageriikkagut suli ingerlarsorput. Aarnilu, Uilu. Suu, ja. Aap, ja. Fritzilu. Ja, tassa. Aap. Sapinngisamik ukua tikittarfiup eqqaaniipput taqqutit marluk uiaqqaarneqartussaq aaqqissuisuni arlaleriarlugu oqaatigineqartoq peqataasunik marlunnit ataasiinnaq uiarneqartooraluarpoq. Aap. Aaqqippoq kisianni. Tassa ilai pissangagaangamik tusaanngitsoortaramikkit. Paasinarpoq aamma ingerlaarfigisoq marloriarneqartussaq aamma. Aap. Tulleriiaatiinnavipput ikiartortut. Uttaqutit marluk, uku uiaqqaartumik Nuuarsuup tungaanut nersassaatit. Uttaqutit marluk uiaqqaartumik aallaqqaataaniilli nassuiaarnikuuvugut. Aanamullu ikigaangata nassuiaarnikuuvugut. Tassa uiagassat marluk uttaqutit aallarfisi uiaqqaartumik Nuuarsuup tungaanut inersassaatit. Pissanganarpoq taama ingerlasimaannassanersut. Ukua aallarfisi uttaqutit marluk. Marluk uiaqqaartumik Nuuarsuup tungaanut aallassaatit. Aappassaaniarlusi aamma taamatut ingerlaqqaarlusi. Peertannguaq uiaqqaarlugu. Qiimmassaasoqarpormi. Aap. Fritzi. Siulersortaasut Nuuarsummi puttaqut tikingajalerunarsivaat. Suu. Tassa Fritzi, Fritz Johansen. Kingullermik takugatsigu siuttuusoq 1965-ernisaavoq. Aap. Tassa. Angajulliit tullia 64-ernisaavoq. Angutit inersimasut massakkut unammipput, tulliullutik unammisussat arnat utoqqasaat nukarliit angajulliillu aamma piareersaqquneqarnikuupput. Taava assit nuisut. Ungasianiit uku soorlu ilisarnartoq Fritziusoq. Umiatsiaat siulersortaasoq. Naapertorlugu. Uku tulliit ungasiaramik assitai. Soorlu Ujarneq Tobiassen aappaattut, taavalu pingajuattut Uwe Johansen, pingajuat inissisimasoq. Nuuarsummi uiagassaq siullermi Fritz Johansen uiarpalulertoq. Aap. Aap, tassa ilimagereerpara tassami 30 minutsit missaa. Nuuarsummiit puttaqut uiorneqassasoq. Uagut issiavigisatsinniit minutsilersuerujoorpugut kisianni taakkua minutsit taakkartukkagut pisortatiguunngillat uagut, aallartut. Malinnaanitsinni atuinnarpugut. Missiliukanniilluta. Aap. Taamaattumik taanna erseqqissaatigissavarput. Tassa uku angutit niuerniarfigeqqaarlukiakkut naammasseriarpata. Tassa aallartinneqassapput. Aapili. 39-iullugit aammalu 50-iullugit. Aallartinneqassapput. Sumiutunut oqaluppaluttoq. Aapileraajussuaq. Qujanavippoq aamma oqaluttut nassuiaasut højttalerikkoorlutik. Qiimmassaasarput aamma. Suu. Ruusartaat aamma erinagissorujussuaq erinarsullattaasarami. Paasilluarsinnaavakka angajoqqaat qitornatik ilagalugit unammiartut quttasertarmata aamma. Piffissaq sivisungaatsiartoq sungiusareerlutik unammersuarneq aallartikkaangat aamma tamanna toqqissisimanarsimassooq Kaaleeraq. Tassami aamma paasillugu sungiusarsimaneq iluaqutaasimasoq ila nuannertaqaaq. Tassa unammersuarnerit juulip ulluisa 18-ianni naggataarneqartussaapput. Ullumikkut arfininngorneruvoq. Aqagu saaqqusersornermi unamminngitsoorsimasut kingulliit ingerlanneqassapput, pissanganassaaq qassinut aallartissanersut. Paasitinneqarpugut. Karl Jensen, Ilulissat, uniinnartoq, aajuna Qaanamik, Metsiaq Qaanamuussivoq. Neriuppugut, ajunngitsoq. Kinanngooq. Karl Jensen. Aap, 93. Nalunaarutigineqarpoq uniinnarsimasoq Karl Jensen. Tassa ilaanni taamaattoqartarami, arlaannik akornuteqalersoortoqartarami. Nissunik qilusoorlutik imaluunniit atortuminnik ajutoorlutik. Tassa aajuna unissimavoq Karl Jensen, Ilulissat. Aap, tassa paartut siulliit Aqiffissap kingulliup tungaanut ingerlaalersimajunnaarsipput. Aap, tassa takusinnaagunarparput siulersortaasoq ujareersimasoq qaaqqani puttaqut ujareersimagaa. Ilisarnarpoq paarnera. Aap, tassa Fritziorpasivippoq. Suu. Tassa ingerlasimassavaa immaqa 41 minutsit missaanni qaaqqani puttaqutip ujarnerani. Fritzip tunuaniippasippoq Ujarneq Tobiassen taavalu Uwe Johansen. Tassa siulliit ingerlaartut aqiffissap tungaanut aallarsimapput ingerlaarput. Fritz Johansen niuffissamukarpoq. Tassa assit ukua takusakka malillugit Fritz Johansen aamma Ujarneq Tobiassen, Uwe Johansen taakkua takusinnaavakka. Fritzi siuttuuvoq, taava Uwelu Ujarnerlu pissanganassapput qanoq inississanersut. Aamma kingorna tungaani immaqa Kunuunnguarlu. Kunuunnguaq, Kunuunnguarpasippoq. Aap. Ja, taava immaqa Kunuunnguup tunuani Aarni. Aap. Fritzi sungiusarluarsimanerarami. Aap. Naapikkakku siullermik maani oqarfigaara sungiusarluarsimavutit saniorsimagami. Aap. Tassa timersuummi taama artornartigisumik aammalu timersuutit assigiinngitsut qulingiluat ullut tulleriiaaginnarlugit ingerlanniaraanni nukittusareerarpoq. Taamaattumik sungiusarnissaq pingaartorujorujussuuvoq. Tassa ukua ilimagisagut taakku uani aamma siulersortaasut tallimat arfinillit tassa sungiusarluarsimassapput, aamma ilai taama oqarput, Fritzi taama oqarpoq, taavalu aamma Aarni aamma oqarpoq sungiusarluarsimalluni, ukioq aamma sisorartarsimavoq sungiusarnerminut atatillugu. Tassa imaappoq qajartorsinnaanngikkaluarluni timersuutit allat atorlugit sungiusaatigisimavaa. Fritzi tassa ingerlarsortorujussuuvoq maqiffissap tungaanut. Soorlumi Uip Ujarneq angusimagaa aat ila uani assilissami allami. Naligiippasikkamik. Ha? Naligiippasikkamik. Aap. Soorlumi Ujarneq qaangertittoq Uimut. Pissanganassaaq niuffissami qanoq ittoqassanersoq maqittoq. Aana Fritzi maqiffissamut apuuppoq. Tassa minutsit 46, 47, 47-ngajaat ingerlareerput. Tassa assilisimi aana Fritz Johansen qummut aallarpoq. Fritz Johansen, maqissuuneq qummut aallartoq. Tassa paasineqarpugut Sussi. Kunuunnguaq Davidsen, aammalu. Sussi, Uilu, Uwe Johansen, Ilulissat, aammalu Ujarneq Tobiassen. Niuffimmut apuuttuinnarput. Niuffimmut qummut aallartoq. Aap, tassa maqiffimmut apuussimavoq aamma Kunuunnguaq Davidsen tuutut taavalu Uwe Ujarnerlu aamma apuussilersut oqaatigineqarpoq. Fritzi tassa maanga erniinnannguaq immaqa maanga sissamut apuutissaaq maqilluni taavalu ikeriarluni apuukkiartorluni qeqertannguaq avalleq uiariarlugu apuuffimmut apuuttussaassalluni. Aappassaanit maqaarput, taamaasilluni uku quttaqutit qarsut uiartarlugit, quttannguaq uiariarlugu tikisartussapput. Aasaqqaataaniilli tamanna siuasaankuuarput aamma. Tassa aamma pissanganassaaq inuusuttuaqqaninngarneq qanoq sukkatigissanersut angutit inersimasut. Tassa inuusuttuaqqani ajugaasup atorpai 1 time 4 minutsillu missaani. Taava massakkut, massakkorpiaq 50 minutsit aallarneranninngaanniit angutit inersimasut tassa qaangiuppoq. Fritzi maqilluni apuulluinnalerpoq maanga sissamut. Taava qaannamineq ikeriarluni Nuunnguaq imaluunniit Qeqertannguup Nuunngua uiariartussavaa. Avalleq. Aana arpaannaq illuinnarmini qaannani tigullugu. Veteraneq. Assaa. Aana takusinnaanngorpara oqaluffigisaatigut ammut aallartoq tassa sissamut Apuutiliippoq. Taamatullu uku qullaqqusit uiaqqaarlugit. Qeqertannguaq uiariarlugit tikisartussaatit Fritz Johansen. Pissanganaq Uwe Johansen Ujarneq Tobiassenilu qanoq inissisimanersut, assitaa aana assit nuisut aallaavigalugit soorlu nummer 81, naamik. Kukkoqinuunga atagu tulleriinneri takulaariarlugit. Assit nuisasoq Uwe Johansen. Aap, Fritz. Qaannamut ukioq. Minutsit 52 qaangiuttullu. Aap, tassa. Uwe Kunuunnguaq maqinnerminni angusimavaa. Tassa Uwe Johansen Fritzip ernerivaa. Tassa taakku ernerit. Aap. Ujarneq Tobiassen arpaannaq aamma pissanganaq. Tassa Uwe qaannamut ikeqqippoq. 53 minutsit qaangiuttullu. Tassa ataataminik minutsit missaanni kingulliulaarpoq. Takussavarput apuukkiartornerminni qanoq ingerlassanersut. Aana Ujarneq ilaa. Ja, Ujarneq. Aap, Ujarneq aamma. Tobiassen. Ujarneq Kunuunnguaq aamma katassimavaa maqinnerminni. Tassa qullaqqutit marluk uiaqqaarlugit. Qeqertannguaq uiaqqaarlugit tikisartarumaarpusi. Taava Ujarneq. Uwe Johansen. Ujarneq. Qaannamut ukioq. 53, 30 minut. Angummisulli paarnera assinguvoq ilaa. Aap, suu, Uwe. Assigiittorujussuuvoq. Suu. Paarnera. Kiataa aamma assigiikkamik. Siumut orlikannerlutik. Ujarneq Tobiassen aamma. Ujarneq aamma tassa. Pissanganaq. Qullaq uiagassaq. Uiariartoqqaaq Ujarnerup. Kunuunnguaq kataassimavoq maqinnermini. Aana Kunuunnguaq sukkarillaarani immaqaana susimanerpoq. Arne Nielseniuna, 73. Arniuna una ilaa. 73 Arne. 73 Arne. Kunuunnguaq Davidsen. 84, ja. Uilu Ujarnerlu pissanganarsiartorput. Pissanganarpoq Uwe Johansen aamma Ujarneq Tobiassen allannguuteqassanersut. Arne Nielsen Uummannaq uiarfissap tungaanut aallarpoq. Uiarfissuussaq. Kunuunnguaq qaannamut ukioq 55-30. Kunuunnguakkut Arnilu soorlu unammissasut apuukkiartorunik. Uiarfissat marluk. Qutsaqqutit uiaqqaarlugit. Ajortannguaq uiaqqaarlugu tikisartussaasi. Qeqertannguaq. Avalleq. Taa. Siulersortaasoq umiatsiaaraq nuivoq Nuuatigut. Ukunani siullermi Fritz Johansen, Ujarneq Tobiassen, Arne Nielsen, Kunuunnguaq Davidsen, tamarmik qinnusseqarnikuupput siuliani piaartumik siulinnut. Tassa angallat siulersortaasoq Qeqertannguaq Nuuatigut nuivoq Fritzi aamma. Sinneqarpugut staaf nummer 89, Nuuatsiorn Davidsen kisinut, ajaasiingaatiarsimassumi umiinnarpoq. Nuuatsiorn. Aajuna. Nuuatsiorn Davidsen Sisimiut uniinnarsimavoq. Tungaanut ammaasarpoq. Pavia Lynge. Fritzi tassa nuivoq. Siulersortaasoq massakkut Qeqertannguup Nuunnguaq uiareerlugu apuukkiartorluni aallarpoq. Aajuna Fritz Johansen Ilulissat nuivoq. Aasarluni. Qanormitaava uikkut Ujarnerlu. Napparsimava taanna tippimik amigaateqartut. Tippimik akiuuteqarsinnaaguni napparsimava taanut. Fritz Johansen. Qeqertannguup Nuuani nuisussat massakkut. Taa. Ui nuivoq. Aap. Johansen. Aajuna. Kingumut qiviallattaasarpoq Uwe. Ernera Uwe. Ataatani inuinnaqaaq tassa. Ujarneq Tobiassen aamma nuivoq. Aap, Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq aamma nuivoq. Aap, Fritz Johansen. Ingerlaannaq tassa taama ingerlaannavilluni. Ingerlaarami tikilerami allanngorsimanngilaq aamma sukkatsipput massakkut. Nukini kingulliit atorlugit. Aap, tassa apuuppoq. 59 minutsit 20 sekundillu atorlugit. Assa, Fritz Johansen pilluaqquarput. Tassa angutini inersimasuni tuukkannanniuttunut unammillertoq Fritz Johansen pissartanngorpoq. Angutit inersimasut pissartanngorniunneranni maqittarlugu. Taava Fritzip ernera tuujugaluttuarluni Uwe Johansen Ilulissaninngaanneersoq apuutilerpoq. Aap. Tassa uagut atorpai 1 time, 21 minutsillu. Nummer 2-nngorluni apuuteqqammerpoq. 21:00, 21. Uwe Johansen. Ja, 1 time, 00:21. Taavalu Ujarneq. 1 time, 00. Apuuppoq. 21:00:50. Ujarneq Tobiassen, nummer 3-nngorluni apuuppoq. Aajukkua fire femmilu pissanganarsiartuinnarput. Tassa Arne Nielsenilu Kunuunnguaq Davidsenilu massakkut naligiittorujussuupput. Tassa Kunuunnguup puttaqutip ujarneraninngaanniit Kunuunnguup Arne qanillisimasuararsuuaa, qanittuararsuuaa aana qajaa imminnut attuutingajapput. Nukiit Arne kisianni kingulliit. Aana sukataarpoq. Pissanganaq. Kunuunnguaq siuariartulaalerpoq. Naligiinnermut. Naligiittorujussuupput. Aap, tassa apuukkiartornera isigilluartariaqassuagut. Tassa angusat pointilersimaqartarmata. Qinnutikka piareersimatippakka. Taava aamma Arne siuariartulersoq. Taava. Assa. Arne siuarpoq aamma. Tat, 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 aamma imminnut. Imminnut katisooramik. Kunuunnguaq. 1:02:38. 1:02:38. Kunuunnguaq. 1:02:38, taava Arne 1:02:40 missaani. Tulleriinnerit taalaassavakka, tassa angutit inersimasut unammineranni pissartanngorpoq Fritz Johansen. Nummer 2-nngorluni Uwe Johansen, Ilulissat, nummer 3-nngorpoq Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut. Kukkusoorpunga, utoqqatserpunga, uku tulleriinneri, Etsioq, aap, Fritzi, aap, to Uwe, tre Ujarneq, aap, aap, fire Ujarneq, Kunuunnguaq. Treovoq unaana Kunuunnguaq firenngortoq, utoqqatserpunga.